Þetta djús í kaffæsglasi, það bara eitthvað Heyrðu, í dag, eða í gær voru 3 vikur síðan að ég hætti að vinna. 3 vikur? Hvað er það tíminn eiginlega? Hvað er ég búin að vera að gera þessar 3 vikur? Ég veit það, einhvers ekki. Ég ætla að fá mér inn á vínabrauð. Tómas fór í bakari í morgun. Ég er búin að gera jóga og ég er búin að vera frá crossfit-æfingar sem ég finnst frekar skrítið að Svíþjóð er ekki búin að loka eða setja reglur á. Ég er búin að vera að læra að hugleiða. Sko, að hugleiða er ekki auðvelt. Mér finnst það mjög erfitt út af því að, þú veist, maður ræður ekki við hausinn og þú ert í rauninni bara að þjálfa hausinn í að leyfa hugsunum að koma og fara. Og það róar hausinn og þú verður meira svona yfirveguð og örugglega mjög gott fyrir alla sem eru með kvíða og svoleiðis. Göngutúrar. Ef þið komist í göngutúr, farið það í göngutúr og farið það í náttúruna. Ég er búin að vera að lesa, sýna ykkur bókina sem ég er búin að vera að lesa. Ég er búin að vera að reyna að lesa svo bók í heilt ár. Ég er ógeðslega léleg að lesa. En þetta er ekki svona bók með söguþráð, þetta er meira bara svona pepp bók til að glugga í. Og ég er búin að lesa núna. Ég er eiginlega alveg að vera búin. Tökum við lítið eftir. Já, ég er búin að vera að taka til. Gaman. Ég er búin að vera að taka námskeið á netinu á Skillshare. Það er mjög gaman. Þú getur prófað frítt í 1 mánuð eða svoleiðis, eða frítt í 3 mánuði jafnvel. Ef það er ekkert að gera þá getur tekið alls konar námskeið. Þau getur lært grafíska hönnun, þau getur lært ljósmyndun, þau getur lært bara hvað sem er. Og svo er ég búin að vera að skoða mjög mikið af gömlum myndum. Elska að skoða gamla myndir. Og svo er ég búin að vera að skrifa í þessa. Hversu cool. Þetta tók mig eilíf, en þá flugu nokkru klukkutímar frá mér. Betur fyrr. Hvað ætla ég að gera þetta vídeo? Ég veit það ekki. Í höstlu, först inn í þessari 24 fermetra íbúð, bæði 2. 23. Í kannski 3 vikur. Já, ég veit það. Í staðan fyrir það að ef við förum heim núna, ég held áfram að læra á fullu. Við förum í sóttkví upp í bústað eða eitthvað og svo fer ég bara út og tek þetta próf og mögulega bara tek draslið og keyrir heim, skilur, þegar sá tími kemur. Já. Þetta er það besti stöður í alvörunni. Já, mér langar ekki að vera alein hérna ef við veikjumst. Ég fyrir bara að grenja og hugsa þetta og fara heim. Viltu heyra ég með þeirra pappa nú? Já, ég ætla að gera það. Hei. Elskan. Hei, mamma, hvað segirðu? Hvað er það allt? Getur þið að koma? Æ, komið bara heim. Já, ég held að. Svo núna þegar öll fjölskyldan þín er komið með þetta og maður verður bara hrættur að það er allt öðruvísi ef einhver nákvæm mann er með. Þá allt í henni heyri ég alltaf fréttir af þessu öðruvísi, allt í henni hlustaði ég öðruvísi. Já. En þetta er bara svona. Þetta er okkur, þau eru að koma heim alltaf, Tómas. Þau eru að koma heim. Það er bara flott. Rosalega gott að vita þessu koma. Reykjavík býður. Bókurinn hefur staðist. Reykjavík býður. Kjartan verður meðljón, sko. Það er bara, við erum bara Ísland og treyða. Já. Halló. Núna er ég búin að grenja úr mér augun. Það er alltaf ræð. Þá er þetta myndband bara það. Við erum búin að kaupa með heim til Íslands og við erum að fara þriðjudaginn næsta. Það er laugardagur í dag. Þannig að núna erum við Tómas bara að fara að eyða næstu 2 dögum í að losa okkur við draslið, pakka í töskur og flytja heim. Við förum aftur út og þegar Tómas er að klára að taka seinasta prófið sitt. Þannig að við næst þegar við komum út þá erum við rauninni bara að fara að klára að pakka kveðja alla. Höldum ekki eitthvað skemmtilegt partí. Nú förum við og græjum þetta heimili. Pökkum líf okkar í tösku. Já, þá erum við komin með 2 töskur í bótt. Ekki bara 2, 4, ekki bara 4. 5, ekki bara 5. 6 töskur. Tómas, Já. ég var að sýna öllum töskunar. Það er fokkin steikt maður, ég var að tala við hann. Núna fann ég virkilega fyrir þessu. Já, varum að fara. Já, hann bara svo ég var liðin til Æsland. Steikt. Og við erum, sko, núna erum við bara búin að setja föt í töskunar og við erum eftir að setja allt dótið okkar líka. Og allir skórnir okkar og yfirhafnir og peysur og... Vákum við í skringila núna. Við erum ekki svo bara ná að segja neinum þetta út af að við vorum bara ákveðið í dag. Herðu þessi rúmtappið? Já. Það tekur heila fyrir þetta, sko. Ég nota þessu sjálf að leiðinu på flugur. Við erum að fara í dinner hjá Timbursunni þannig að sjáumst á morgun.
niður, sko við erum ekki búin að pakka niður dóti, við erum bara búin að pakka hérna fötum. Yes. En við komum aftur seinna og þá tökum við allt. Svo þessa mottu. Þessu móttið, rúmteppið, myndina. Getum alveg tekið þetta núna, en bara sjáum hvað... Hvað er mikið pláss? Mér sýnist það ekki vera neitt pláss. Mér sýnist þetta að vera orðið svolítið þungt hjá okkur. Planið er sem sagt að fara með Icelandair núna heim. Býja þá til að koronan farin. Já, þegar allt verður eins og það á að vera. Komum aftur út, Tómas tekur prófið og svo höldum við kveðjupartí og þá var náðu að kveðja alla. Og svo ætlum við að prófa að fara í Norrænu. Já, það verður eitthvað. Þú ætlar að taka vídeo um það. Já, það verður vídeo um það líka. Við ætlum að reyna að gera það og fylla bílinn og við ætlum að taka bílinn með okkur til Íslands. Við heldum áfram og svo leynum við okkur með bjór í kvöld, ok? Hvað er þetta mikið? 96, akkurat. Þá eigum við inni 2,5 kíló. Já. Fram aftur. 100 kíló. Sem þýðir að við erum overweight. 4th time's a charm, ok. 98,4, 98. 23, akkurat! Skál, vel gert. Það er glas hérna. Þetta er Ítalaglas sem Tómas fekk í gjöf. Og fyrsta sem Tómas gerði þegar hann fekk glasið var að taka Ítalalimann af. Það er svo að kaupa sér eitthvað í Louis Vuitton og geima vermiðan á. Nei. Víst. Liðin á að vera á. Hér höfum við dýrindis quesadilla, næst síðasta máltíð okkar í Vesturós. Nú vorum við Tómas að baka, af því að við þurfum að losa okkur við allt þetta bakstursstóð. Við ætlum að búa til bannabrauð og svo ætlum við að búa til havraglata. En þetta vídeo verður ekki bakstur, þannig að við ætlum bara að sýna ykkur lokaútkomuna á eftir. A few moments later. Jæja, þá erum við komið með bananabrauð og havrakökur. Það lítur bara vel út, Tómas. Já, það lítur áfæðið bara. Jú, high five. Það er ekkert að gera. Hvað er þetta að fara? Það er að landa maður. Hei, herru, er eiginlega komin á Steam núna og ég er bara að fara að kveðja alla. Já, ég er komin með bólu sem á skilið kennitölu. Bó, okkur finnst mér svona erfitt að fara inn. Ég er ekki eins og búin að heimsækja þau síðan að láta alla extra starfsmenn í smá pásu. Það var einmitt verið að spyrja mig hvort ég hafi verið rekin, en ég var ekki rekin, heldur allir extra starfsmenn voru settir á pásu. Þannig að við fáum ekki að vinna neitt af því að allir sem eru 100% fyrir að fá vinnu og allir sem eru fastráðnir sem 100% eru bara að vinna 40%. Er það að skilja mig okkur ég sagði að hún ætti að fá kennitölu? Herra, ok, nú fer ég inn. Airhug! Bye, Honor! We love you! Nice snap from Yeah, we'll do that. Bye. Nei! Já, við erum að taka allt úr skápunum og þessar skvísur eru komnar. Það er að hjálpa mér að borða allt úr skápunum, Luna. Ég skal ekki segja mömmu. Herru, nú er ég að svona að fara... Hvað er fyrstan? Já, hérna. Ég og svona erum núna að fara í smá mission. Fá einhverjar myndir af Blossom Tree. Nei, Blossom Trees. Cherry Blossom. Það er sem duglega Blossom Trees. Jú, kannski. Sjáu eitthvað fallegt. Arna fæk líka bara besta dag í heimi. Til að fara. The mission. Já, það er þetta rétt. Auðvitað keyptirðu blóm. Ég lýsa hvað það. Vá, svo sinnilegt. Já. Það er bara að sýna ykkur hvað eru mikið af fólki hérna í Svíþjóð. Það mætti halda að þetta sé ekki í gangi hér. Við vorum að ná geggjari mynd. Mission done. Heita á Blossom Tree. Segir eftir... Við segist eftir orð. Eftir orð, kannski. Ég er að fara núna út að grilla. Tómar er bara að kaupa grillið. Við krakkarnir, nágrannir erum alltaf að fara að grilla saman. A few moments later. Oh my god. Það er Tómas í þetta sko. Ok. Ég er án gríns að ná þessu. Jesús. Ok. Nú verður þetta að virka. Ó. Nei. Þetta gekk ekki nógu vel. Á. Heyrðu.
núna er ég að fara með plöntuna mína. Hún er í smá fílu út í mig og ég er ekki búin að vökva hana í viku eða eitthvað. Og svo ætla ég að láta hana aloe vera plöntuna mína. Rétt á hana, hann drepið ekki eins og ég. Ok, sér. Jæja. Það er allt spikk og spann á áramförum. Hér eru bara 3 töskur. Halló! Og sættu það. Hér er smá vandræði að loka bílnum. Hvernig ætlum við að reyna að vera á okkar bíl? Það er geðveikt. Það fyrir þess að maður Sina boss bitch. Andu, ég ætti að fara í Robinson. Já. Gekkir á þessu. Ertu búin að horfa á Robinson þetta? Já. Við varum að horfa á það saman. Þú vissir alveg, þú ert ekki byrjað þig. Nei! Ég myndi gera svona þá, þessa bara undir fóta. Með þekkið. Koma svo. Segðu svo. Jæja. Vá, það er eiginlega smá erfitt að kveðja. En þegar næst þegar við komum hingað þá erum við bara að fara að greiða allt. Taka allt í burtu. En let's go. Nú erum við fór til Íslands. Sko, sjáu þið. Við erum að missa fluginu. Það var Hassard að hérna hér áðan, það er farið. Segðu, hérna er Hassardið. Klukkan er sko... Ok, það er Flugið 50 mínútur. Það er 50 mínútur flugið. Check-in er að loka eftir 15 mínútur. Ekki slessa þessu. Hvað varst það? Láttu þessu En að pipa? Nei. Nei. Ég besti aðeins fyrir við. Við erum komin sko... Það gerðist eitthvað. Af hverju stendur fólk þarna? Og það er sko í alvörunni drama hérna. Hérna. Bettamannin. Hérna hvað hann gerir. Sérðu? Ég er svo ógeðslega forvitið ekki að dáð sko. Ekki deyja. Bíllinn er oltið. Mér finnst það luna það finnst þetta fara. Nei. Það hefur ekki gerst þetta. Nei. Ok, ég má ekki vera að taka upp. Oh my god. Þetta er í alvörunni reminder. Ég taka mynda ekki veist. Má sjá ykkur. Arna, þú varst í heimhlæðar. Æ, þetta er vídeo. Það er ekki sniðið að vera að knúsa sinna fyrir utan. Passa þessu hanskana. Passa hanskana. Passa hanskana. Við erum að fara inn og sko það er allir með grímur og... Ég er ekki með klút, enga grímu. Arna ekki með hanska og bara ekki snerta neitt. Bara reyna að koma við sem minnst og alls ekki andlið ykkar. Ef þið komið við eitthvað. Cancelled. Sérðu okkar flug, Tómas? Á Icelandair backdrop. Ding! Það er enda á. Sjáðu, það er enginn hérna. Jó. Ég er með reyna 2 töskur. Tómas með allt þetta. Sjáðu, það er enginn. Það er allt tómt. Haldið að við höfum ekki verið yfirveikt. Þú. Ég hef verið yfirveikt. Ég tjekkaði á þessari tösku, þá var hún 17 kíló. Svo fór ég aðeins út og svo klárar að pakka hérna. Já, ég setti snirtidótið mitt. Krem. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, þú sett 6 kíló. 23, 24, 25, hún var 25. Wow, ups. Við náum þessu alveg, Tómas. Jæja. Ég er líka að ná smáa lókinu, sko. Sko, ef fólk væri bara með venjulega hanska, þá væri það allir lagi. Fólk er með eitthvað gúmmíhanska eins og ykkur hryllismynd, sko. Það eru allir með grímur, þú veist, við pældum ekki með því. Yngur illa, ég þarf að hjálpa hönd. Message to help reduce the spread of infection. Please keep distance to each other. Þú þekki, bara 26,5. Hvað er hann? 22? Og ég held að ég skal hafa saman. Þú veist bara getur við hann alveg. Cancel. Vá, hvað skrítið. Spicy tuna, of course. Kaffi. Og Tómas og Max. Hörru, þú að fara niður til.
við erum komin. Hæ. Þetta er skrítið. Og Vigdís. Við erum Hæ. Halló. Hvað er gott að sjá ykkur. Greið, Ólaf. Þetta er mamma var á gluggan. Nei. Já, jú, örugglega. Mamma var á glugganum áðan. Það. Bara þau opna ekki. En þú mátt ekki vera úti, skilur. Já, ég má ekki vera út. Nei, ég skil ekki því sem rugli hérna. Þetta er svo skrítið. Það er ekki. Amma sagði hæ. Ertu búin að setja henni í gluggann? Þennan? Svo ertu með dúkku hér. Nei. Þú veist að ég og Tómas erum núna að fara upp í bústað. Sokki. Þannig við ætlum bara að drífa okkur núna. Love you. Bye. Og hér er mamma. Þetta er skrítnasta sem ég veit. Jæja, sveitin. Sjáuð þið hvað það er fallegt hérna. Jæja, nú erum við komin til Íslands. Sko, ég og Tómas erum búin að ræða það að þetta er mögulega einn skrítnasti dagur sem við hefum upplifað. Að vera komin hingað og allt öðru sér reglur og allt öðru sér tekið á þessu. Og við virðum það og erum komin hingað og farin í 14. sóttkví. Við ætlum bara að fara að dúlla okkur hér upp í sveit. Þannig að ég ætlaði bara að enda þetta vídeo hér. Ég vona að þetta vídeo hafi bara verið skemmtilegt. Já, ég ætla bara að segja farið vel með ykkur og takk fyrir að horfa og sjáumst í næsta vídeo. Sem verður örugglega bara Arnar Tómas sóttkví. Skemmtilegt. Takk fyrir að horfa. Hejdó.